Hanuhai Shak Derawa Jibi Sakham Nogo Kwlaijak Rajaswa Montri eba IPF dini Ajupang NC Debbarma Shakti Nogo no official Samuk Humungbai Ajumsa Khorok Mihimei Kwlaimabai Khorok Phatiwi Shak Derakha Tabuk Jibi Sakham Nokni Truma Center Pati Mungni Koktuma Mankino Dora Dora Jibi Sakham Nogo Phai Shokpaikya Montri Mevar Kumar Jamatia Te Jibi Sakham Nokni Saknane Sonjib Debbarma Lukorokni Hamari by Shaka Hamno, Montri and Debbarmani, de Dactino, Hami Nogo Kifile Hini Shaka, Montri, Mevar Kumar Jamatia. Potai Thangkha, Gontasika, Susto Tomani, Mailuzaka, Umbo, Mailuzaka. Ekorre file soi khekabo moni bang bo file soi khaiga atok tongmani suman bacha fro moni sopol puja sopol slip lai bo se klai thangka klai se bokro phateka abo sili nanglia thiko bang khaiga sili nanglia abo di scan khaiga x-ray khaiga lugakha bo out of danger ato serious ya bo hamnai tabo joto sense tongo pok samano joto siubo mone bo sai gram tongo itu sore durbol ba bahwa tak bisa sopol slip hui kelai thangka ini kan bokrok phateka itu kenaka dokter saka out of danger pun wan nakri